Sint Maarten Crime Fund a wòrdu establesé na òktober 2010 por medio di un lei di Fondo pa Kombatí Krímen, National Ordinance Crime Fund. E meta di e fondo aki ta pa krea proyektonan pa prevení krímen den komunidat i ta kai bou di e maneho di Minister di Hustisia. E fondo aki aktualmente tin un balansa di un mion florin, fondonan ku a bini di multanan i sèn konfiská prosedente di krímen. Na desèmber 2020, Sint Maarten i Hulanda a firma e akuerdo di Pakete di Pais, esta Landspakket, den kual ta kontené e medida titulá Mehorashon di e maneho di e fondo di krímen. Esaki ta pa mehorá e struktura di e organisashon di e fondo di tal manera ku e ta kumpli ku e vishon i mishon di e fondo di krímen. E maneho i organisashon di e fondo aki ta enserá ku mester tin un proseso atministrativo i prosedura pa por determiná na un forma ambiguo ken por apliká i risibí sèn di e fondo. Pero tambe mester tin leinan òf amiendanan na leinan pa por limitá e riesgonan di mal uso di e fondonan. E proyekto di restrukturashon ta inisiá e luna aki, aprel 2022, i ta na enkargo di SOAB. Tin un periodo di 6 luna di ehekushon pa, entre otro, e parti legislativo i tambe pa identifiká un organisashon independiente pa monitoriá e fondo di krímen. E organisashon independiente lo tin na su enkargo e implementashon di e vários rekomendashonnan di e Komishon di Hustisia i pa raportá si e fondonan ta funshonando òf e fondonan ta funshonando manera debe ser. Minister di Hustisia, Sra. Anna Richardson, a indiká ku su ministerio den kolaborashon ku Ministerio Públiko, Ministerio di Finansa i Asuntunan General tambe lo ta enfoká riba mehorashon di kobransa di multanan pa asina por oumentá e reserva di e fondo di krímen.